Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf kaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer aernya aryaq keuvni, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zaer-awr saeq khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf narhaq narhaq-aer ghaq yurgeuf luf-eu, dzawgeuf luf-eu, hawr-eu ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf tiq ghaq tiq ghaq yawdaef daef laer aer-eu heu-aq, ircuf shaqkhoeq lof-aer tiq ghaq tiq ghaq taef mae arlawr. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiq khar maqza, tsawrhaq tiq ghaq-iq janr ghae-eu maqloq-a arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, iqnan daefluf khawf nishawq shirnya, sharpaeq shirnya, aqdui daefzir-aq aqgeu nan shir-eu maqaer nya tsawrhaq yaq arlawr. Pyurshuir arnav jav deuq khawf shir mae arlawr, yawshaq yaq deuq taef-aer shir maqngeur arlawr. Yawshaq yaq deuq taef-aer shirtser lawnmr-aq, yawshaq yaq deuq laqkhaq caer taef arlawr. Pyurshuir jav deuq-aq maqshir mawf-eu beu arlawr. Pyurshuir jav-eu deuq jir aryamq tsaqlar nar shir mae arlawr. Iqnan ghae, nanqgani uqyaer yaer mya arlawr. Iqnan uqyaer yaer-eu lafkhoer, 21 nan byanlar-euq mirnae ngar ghae, miqdzaq arpoeq bif ler-eu laer ler ma arlawr. Ngar le tsaev dzeur-awr nae, ngar miqdzaq arpoeq yabif-eu yawr bae le ur-eu tiq ghaq nar, ngaq jaqnan larkeuv ma-eu tiq ghaq, teugar garma gar cmr keuvni lo nae tsawrhaq tiq ghaq laeqpyav ghae mae laer aer mae arlawr. Haeq-eu gawr mae lawr, haeq gawr mae laer mawrlar gar, ghawqmawr maqkaq-aer mawrlar gar toeqtoeq jawr mae arlawr. Aerkhawf ni, yawr-anr le anr dzeur-eu mirnae maqpar haw-ir-a arlawr. Miqdzaq arpoeq bif ghaq nae irdov nae-euq haw-ir ma laer noeqnoeq jawr nae, miqdzaq arpoeq bif ghaq-awr irdov-awr ghof-ir jawr-aer haw ngae-aq, khoerghaq laeqsaef-euq canr garjawq-anr bae arlawr, shiq taef-aer laef mae arlawr. Tiqpov taef-aer heugawr laef nae gawr shir mae arlawr. Garjawq-anr haw-eu yaer deuq jawr mae arlawr, mqtav bikaev maqjawr mae arlawr. Ngar ir ngae, lo kar sanr ghaq-anr jir aqyawfmaf sheuq-anr nae ir mae arlawr. Aqjox ghae lo nae laeq nga laer ngeur nar, kawrkanr le-eu lo nae laeq mae arlawr. Pirlavmiq pyawq pyawq-aer, ghawqloeni buir buir-aer lo hawr tav pirlavmiq pyawq pyawq-aer can-eu pirlavmiq pyawq-eu lo nae laeqsaef mae arlawr. Yawf-eu gawr nae ba shir-eu mae arlawr. Kae, tsawrhaq khoerghaq shir-eu garkawv ja nawr-aq maqngeur lawr tae. Aernya-eu-aq, tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer-aq, iqnan nishawq shir-eu maqaer nya nga arlawr, aqduimaf daefzir lafkhoer-aq. Guiqlanq janrnaeq paq ghae deuq-anr khawf guiqlanq janrnaeq, guiqlanq huiqkhof paq ghae deuq-anr khawf guiqlanq huiqkhof, guiqlanq-anr siqnya-eu daefzir pyeuf-eu yawmuiq nga arlawr. Guiqlanq ngaer-eu tsawrhaq yawdzawr arlawr, iqnan mirtsaq khoertav arlawr. Aqcawq lof pyurshuir maqjav tsawrganr maqanr nga laer-aq, aqcawq Miqyaer gar mr zaqdeuq maqjanrnaeq nya-eu laer aernar-awq, ardzaeq dzeur nga. Maqjanrnaeq mawf-eu, maqjanrnaeq-eu jeq ghawqmya ghaq-anr janrnaeq haw maqnga arlawr. Aerkhawf ni, ngaq nae janrnaeq-awr ngaq nae ngaeqghae-awr ngaq nae cawba ngaejawr-aq, ngaq-anr jadoer jadoer-aer par can-eu mae arlawr. Ngaq-anr jadoer jadoer-aer can-eu mae arlawr. Aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya lof-aer nar siqnya-eu tsawrhaq mae arlawr. Kakhof jeq za maqya lof-aer nar ya-eu maqsiq maqya-eu maqsiq arlawr. Guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can deuq ghawq keuv mae arlawr. Aqcawq mur ghoer-awr nae laqkhaq caer caer jawr-eu deuq ghawq jawr mae arlawr. Ngaq nae aqcawq maqjanr naeq-eu jeq janrnaeq yaf haw-eu tsawrhaq deuq ghawqmya ghaq jawr ma arlawr. Khoerdeuq mae nar yawqha bae jadoer jadoer par can arlawr. Heunar taq-awq. Yawbae ngae nan, aqkuiq tiq mawr-eu arbar daef nae, aqkuiq tiq mawr-eu arbar janr nae aqkaq sanqbof nae boftaq ma. Or, yawgui muiq paq-aer nga laer aqkuiq tiq mawr garkawv aqjox-a laer, sanqbof maqsiq nya-eu beu lawr laer aer-a lawr tiq ghaq lawr. Sanqbof maqsiq nya-eu beu lawr laer. Aqkuiq mawr garkawv-aq sanqbof maqsiq nya-eu deuq gharduq-anr yawnymr nymr janaeq nya lawr. Aqkuiq tiq mawr-anr bae nar, hawq smq byawr bidzaq haw jer. Aqcawq aqkuiq khawf, hawq smq byawr bidzaq nar, smr khof hawq bidzaq khoerghaq-anr maqngaer-a jeq aqkuiq-aq. Sanqbof bae gar boftaq-euq de. Khoernar, tsawrhaqzaq-anr nar, smr khof ngaeqghae-euq khoer smq nan nar ngae jeq tsawrhaqzaq arlawq. Yawqha daefzir lafkhoer siqpyeuf-aer nar, smq nan byan-aer ngaejawr ngae shaw arlawq. Smr khof ngaeqghae-euq arlawq. Heu-aq or aerlof-aer aqcawq yasiq tsawrganr tsawrhaq deuq nae boftaq-euq dawq-anr tsaq nga laer mawrlar nya arlawq. Garkawv heudeuq-aq taq-awq. Nymrciv Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ja sawr aqkaq aqyar-euq mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Jawrluf ma lor iqnyir deuq-or, nyiq ghaq smr ghaq nmr-a davlar-eu jeq nga. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf mae laer dzawgeuf ma arlawq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr ghoe nae ngaeq ma heu, aqcawq Jarlif-anr nar tov maqboftaq. Manq Jarlif-anr nar, aqdui gharduq sharnoeq luf mae laer maqboftaq arlawq. Aqdui-anr saftif taq nae hawtsov luf mae laer boftaq arlawq. Manq Jarlif-anr nar, aqduimaf Jarlif-anr haw nae tiq ghaq lof-aer gui kar-euq. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawzaq 7-anr jawr boftaq-euq nga laer ngeur nar, Miqyaer nawmaf-euq gharduq sharnoeq luf-eu mirnae, nawmaf khanqlanr-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-awq laer boftaq-euq mae arlawq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Aqduimaf manq Jarlif-anr par haw ngaejawr-aq, jawr boftaq nga laer haw ngaejawr-aq, aqceuq beugar-eu mae arlawq. Jawr boftaq nga laer haw kar-eu. သင်တို့ကို သတိနှင့် ကြည့်ရှုတော်မူသောကြောင့် သင်တို့၌ စိုးရိမ်ခြင်းအမှုရှိသမျှတို့ကို ကိုယ်တော်၌ အပ်နှံကြလော့ laer boftaq mae. Aqkar dawq-anr nae aqgeu nar, nawmaf-anr saftif taq-awr nae hawtsov taq-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nawmaf-anr saftif taq-awr hawtsov taq-euq baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer khanqlanr-eu jeq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-awq laer boftaq mae. Aqmeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, aqjox bof aermawf-eu nga laer ngeur nar, aqduimaf-anr aqjox ya ngaeqghae-eu nga, aqduimaf-anr aqjox ya cawba-eu nga, ngar heu ngaq-anr aqjox ya janrnaeq-eu nga laer saftif taq nae hawluf mae Miqyaer arlawq. Aqmeq. Aqduimaf-anr aqjeq ya janrnaeq-eu nga, aqduimaf-anr bae heughaq aqgeujeq loq-eu nga laer janrnaeq mawf-eu baqdanae, aqdui-euq gharduq sharnoeq luf mae arlawq. Aqdui-anr hawtsov taq-euq mae arlawq. Aqkaq-euq gar nar aqdui-euq gharduq sharnoeq luf-eu, manq-euq gar nar aqdui-anr hawtsov taq-euq. သတိနှင့် ကြည့်ရှုနေတာ ငါတို့ကို ဘုရားသခင်က Aqmeq. Saftif taq nae hawluf mae arlawq. Ngar heughaq-anr aqjeq ya janrnaeq-eu nga laer arlawq. Aerkhawf, Miqyaer aqdui jawr paw, aqyawf jawr paw nae-euq aqdui-anr janrnaeq paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq mawf khawf, aqyawf aqdui-anr ngaeqghae mawf-eu, aqyawf aqdui-anr janrnaeq mawf-eu nuima tiqbyan ni anr khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae nyani, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr cawba nyani, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqdui loq-eu jeq-anr janrnaeq nyani, arnyaf jawr paw aqyuif tser tiq hmq lof mae arlawq. Aqyuif tser laer nar manq dawq nga arlawq, aqkar dawq jov-aer aer la laer. Miqyaer bipyeuf mawf-eu lof-aer pyeuf-eu, Miqyaer bidaef mawf-eu lof-aer daef-eu, Miqyaer nae bi ir-eu lof-aer ir-eu, Miqyaer nae bi can-eu lof-aer can-eu, Miqyaer nae khaer-euq garma-anr canluf gar nae aqjeq shaqlar taq-euq nga, aqjeq loqlar taq-euq nga. Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq sharnoeq luf mae. Aqmeq. Miqyaer aqyawf nae khaertaq-euq garma-anr can gar nae, aqyawf nae bi ir lof-aer ir gar nae, aqyawf nae bidaef lof-aer daef gar nae, aqjeq shaqlar taq-euq nga, aqjeq loqlar taq-euq nga, aqjeq khavbaev kanluf nga, aqjeq ghaqdoer doerlar taq-euq nga, saftif taq-awr nae hawtsov taq-euq mae. Aqmeq. Garkawv heukawv-anr tafler-awr nae, Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 48-anr gui nar yamawr mae arlawq. Maqkuv sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 48-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, aqduimaf haw-ir kar-eu. Maqkuv yawhuiq 6 yawzaq 48-anr jawr boftaq nga laer aqduimaf haw ma arlawq. Manq gar tiqpov, aqkaq gar tiqpov laer aqduimaf haw taef-a. Aqkaq gar jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu mirnae, zaqlanr deuq lawq heu ghaqdoer doerlar taq-euq gar aqyawf mawr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqyawf tsawrhaqzaq 5000 ghaq-anr hawq bidzaq daev ghaq ngae, tsawrhaq 5000 ghaq-anr kaqmur hawr-eu ngaqshaq bidzaq daev ghaq ngae, uqcif cifle-euq mirnae, aqyawf nar gawqjawq-anr guiqlanq sharler-awr, zaqlanr deuq-anr lan-anr lawqjeq-awr khoerpaw baq-anr bi caev tawq-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur nar uqcif uqbya byani gawqjawq-anr guiqlanq shar-euq mae arlawq. Khoerngae zaqlanr deuq uqbya taw naqliq smr laf byan-anr ngae, lan-euq ghanrcae irkeuv-euq mae arlawq. Lanq ghanrcae irkeuv-awr nae jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu baqdanae, zaqlanr deuq lawq arnav heu ghawq maqir jiv-a. Lawq heu duidui khawf maqir jiv-a lawq. Zaqlanr deuq lawq arnav heu ghawq maqir jiv ni, jaqlaer baw arpyawq maqtsaq-eu baqdanae, lawq heu-eu ghaqdoer heu doer taq-euq gar, ghaqdoer laejae doer taq-euq gar, Sanqpaq Yeqsur gawqjawq-anr guiqlanq sharluf-eu mawrluf mae lawq. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae bi ir-euq garma-anr irluf gar nae, aqyawf nae bi le-euq garma-anr leluf gar nae, aqyawf nae bi can-euq garma-anr canluf gar nae, aqyawf nae bi daef-euq lof-aer daefluf gar nae, shaqlar-euq gar, ghaqdoer doerlar-euq gar, saqtiq taq-awr nae hawluf mae. Aqmeq. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur Kali uqbya tawv naqli smr laf byanlar-euq gar guiqlanq sharluf-eu zaqlanr deuq shaqlar taq-euq mawr-euq mae lawq. Teu-eu baqdanae aqyawf guiqlanq shar ngaeq-anr cawqtur-awr, ircuf khoertav nae gaqma cawqcawq-aer zaqlanr deuq-anr kakhof le-eu laer, zaqlanr deuq-anr kadov le-eu laer, zaqlanr deuq-anr cawba le-eu laer, zaqlanr deuq-anr ngaeqghae le-eu laer oeluf mae lawq. Khoerngae zaqlanr deuq uqbya tawv naqli smr laf-anr ghaqdoer khanr-eu doer taq-euq gar, Sanqpaq Yeqsur ircuf khoertav garma cancan oe ngae, Yeqsur-anr bae hawbanq-euq mae lawq. Ircuf khoertav garma cancan tiq ghaq oe nga laer, tiqjeq jeq-euq yawsanr jeq nga laer, arlawq, yawqnymr nymr-aer aernar naef jeq nga laer noeq mae arlawq. Iqnan aqdui daefzir lafkhoer jir tiqpov tiqnav Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr ngaeqghae luf ngae, taqnoeq banq de aqnyir deuq-or. Zaqlanr deuq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-aq kakhof le-eu laer, cawba le-eu laer, ngaeqghae le-eu laer oeluf ngae, zaqlanr deuq tiqjeq jeq-euq yawsanr ngeur jeq nga laer hawlaeq-euq mae arlawq, hawbanq mae. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur jov-aer naeq-aq, nawmaf taq hawbanq jeq, ngamaf laer aernaeq mae arlawq. Ngamaf laer aer-eu mae arlawq. Tiqjeq jeq yawsanr maqngeur laer, tiqjeq jeq yawsanr maqngeur-a laer ngamaf laer. Khoerngae zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr lawq-anr heu ur ngae, Maqtaeq sanqbof-anr maqaer, Lurkaf sanqbof-anr maqaer, Maqkuv-anr maqaer, Yorhaq-anr maqaer, anr mae arlawq, garkawv-eu kawv jeq arlawq. Aqyawfmaf irmawf-eu jawrduq-anr laqkhaq caer tavni yawkawr ma irkeuv mae laer, Yorhaq sanqbof-anr bargui nar mawrlar-eu mae arlawq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui daefzir lafkhoer aqjeq Miqyaer bi daefluf-eu garma-anr daefluf gar nae, Miqyaer nae bi ir-euq garma-anr canluf gar nae, Miqyaer nae khaer-euq garma-anr leluf gar nae, shaqlar taq-euq nya lor, zanqlar taq-euq nya lor, aqgeu jeq ghaqdoer doerlar taq-euq nya laer, aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr noeqkeuv kar-euq. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nar, Sanqpaq Miqyaer nar yawqjeq navluf-anr mawrluf-a. Heughaq yapir yabar dawr-eu baqdanae shaq nga lor. Heughaq yawdoer doer baqdanae shaq nga lor. Heughaq maqmr jaq maqkhawf dawrnanr baqdanae shaqluf nga lor. Dawqtawvluf aqyawf mawrnya-eu mae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar, aqyawf sartif taq-awr nae aqjox-aer ya ngaeqghae-eu nga, aqjox-aer ya cawba nga laer hawluf khoer-aq, aqjox ghae deuq-anr hawluf nga laer ngeur nar, aqyawf nae bi ir-euq lof-aer ir-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf nae bi can-eu lof-aer can-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf nae bi le-euq garma-anr leluf-eu deuq-anr ngaeqghae gharduq yawqjawr navluf hawtsov taq-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqjox-aer cawba nga, aqjox-aer janrnaeq nga laer sharnoeq luf mae arlawq. Aqmeq. Beqtuvluv sanqbof-anr bae tiqcanr-a siq arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr maqbyaer-a laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr maqbyaer-a laer. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav aqcawq aqdui-anr nav-aer bi khawf ngir, aqcawq aqdui-anr aqjeq laer aer doerlar khawf ngir, aqcawq aqdui-anr aqjeq laer ja bu ja doerlar khawf ngir, aqcawq aqdui-anr aqjeq laer ngaeqcoeq ngaeqdav mrlar khawf ngir, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox-aer ya cawba-eu nga, aqjox-aer ya ngaeqghae-eu nga, aqjox-aer ya kakhof-eu nga, aqjox-aer ya kadov nga laer hawluf mae arlawq. Aqmeq. Aqdui daefzir lafkhoer saqtiq taq-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq bi canluf-eu garma-anr canluf ma lor. Maqngeur nar Miqyaer bi irluf-eu garma-anr irluf ma lor. Maqngeur nar Miqyaer nae khaertaq-euq garma-anr canluf te lor laer aqduimaf yawqha sharnoeq kar-euq. Miqyaer nae bidaef-euq garma-anr daef gar nae, Miqyaer nae bi ir-euq garma-anr ir gar nae, Miqyaer nae khaer-euq gar mr-aer daefluf gar nae, aqgeu jeq ghaqdoer doerlar taq-euq nya laer aqduimaf yawqha sharnoeq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui ghaqdoer doerlar taq-euq gar mawrluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae arlawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq, gar dzeur yaf-euq oeqshiq bala-anr ngar sanqbof tiqjae gui le. Sanqbof tiqjae gui-euq khoer nga toq laer ngeur nar, aqduimaf dzawgeuf paq-aer nar dzawgeuf jir yawmuiq mae arlawq. Nyir deuq-anr janaeq mawf mya. Aqduimaf tsawrhaqzaq garkawv hmq-anr teu nav-aer caw tae nya-eu maqawq-a. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 33-anr nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu yawqha tsaq-eu dawr jeq-anr jeq huiq pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr biflaf taef-a laer boftaq mae. Biflanq laf taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr maeqter pov laer aer-eu teu, tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer maqawq-a nyir deuq. Pyurshuir maeqter pov yamawf-euq mae arlawq. Pyurshuir pov jav-awr nae taef-aer ircuf shawr nae muiqmuiq-aer daefle laer noeq mae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq arlawq. Pyurshuir aqter pov jav la laer, pyurshuir aqter pov gar pov pov-aer shirbyov jir-eu mae arlawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq pyur mqpov jav minav-aer arlawq. Teumirnae tiqjawr Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu aryamq maqjav. Teumirnae tiqjawr Yeqsur Kali-anr janlar-awr ircuf shawr-eu bartirsaq kaq-eu aryamq maqjav arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf aryamq jav ngae, Miqyaer bipyeuf mawf-eu hmq-anr aqter dawqpae taq-awr nae pyeuf kar-euq. Miqyaer bidaef mawf-eu hmq-anr aqter dawqpae taq-awr daef kar-euq. Miqyaer nae bi ir-euq garma-anr miqter aqduimaf dawqpae taq-awr nae ir kar-euq. Dzer-eu nuideuq loq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr biflaf taef-a. Aqmeq. Khoerngae ba, tseurcaf-euq saqlaq lor tiq ghaq jawr-a jeq arlawq. Ngaq nae oeqsiq balanr sanqbof gui-euq de, pyeuf dzeur yaf-euq ma-awr nar aqpir pyaev laer aer nga. Aqpir pyaev laer aer nga ma-awr nar pyeuf dzeur yaf-euq, maqdir pyeuf dzeur yaf-euq garkawv tiqkawv-anr bae heulof-aer guimawr-euq ma arlawq. Aqduimaf uqduq tanq guiqlanq shar-eu ngae nan ngar nae aqduimaf nar-aq, tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan shar beu arlawq, Sunday ngae nan guiqlanq shar beu aqduimaf. Sunday ngae nan nar tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan, Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan guiqlanq shar-eu gharduq, saqlaq ghaq Jarlif guigui-aer laeqhmq laeqhmq jawr mae jeq lawq. Uqduq tanqnymr guiqlanq dawqmaeq gharduq Jarlif guigui-aer laeqhmq laeqhmq jawr ngae, zaq jawrshar maqdov-eu gar boluf-eu saqlaq-euq nymrdanq nga taq laer ngeur nar, saqlaq ghaq Jarlif guigui-aer Miqyaer-euq dawqkawq irnov uqduq tanqnymr-anr jov-aer maeq nga laer aer-eu garkawv haw haw-aer laeqhmq laeqhmq jawr ngae, aqyawf nymrdanq coeqdov lef mae jeq lawq. Aqyawf nymrdanq coeqdov lef-awr nae, ngaq pyaq-or laer aer le mae jeq lawq. Arnyaf aqli mqpar daef mae shir shaw mae laer. Gaq-euq nyir deuq, aqdui daefzir lafkhoer heulof keuvle ngaejawr-aq, aqjox jan nmr. Heu-aq, nawr byan mirnae, ngar byan mirnae, yawqghaq nav-eu byan mirnae ngaeq-eu maqngeur. Aqduimaf Jarlif dzawgeuf lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bi ghovshaw dzaeqlar mawf-eu baqdanae ngaeqkeuv jeq pyeuf ma. Saqlaq ghaq nar uqduq tanqnymr guiqlanq sharle gharduq, Jarlif haw haw jawr aryamq-anr, yaqmir ghaq nar arnyaf aqli shir shaw maeq laer, irkanr nae caevdov lef-awr nae ngoe maeq jeq. Khoerngae povjawr-aq, saqlaq ghaq aqli-euq aqda ghaq nga nae, aqda ghaq irpar hawler ngae, zaq khoerghaq shirtaq yuf maeq jeq lawq. Nyiq jir-aq nuima lafkhoer nae ngoe-awr myavbi yoer-awr myavbi shivshaw nae maeqbawq bawqdzaq maeq jeq lawq. Yaqmir ghaq nar jov-aer nga laer ngeur nar, ngar pyaq-or laer, aqli yaq aqda-or laer, iqnan-aq guiqlanq maqpar sharler ma laer aer maeq jeq lawq. Iqnan-aq guiqlanq maqpar shar ma laer, arnyaf-euq aqli shir-euq beu laer. Khoerngae povjawr yanyaf jir-aq maeqbawq bawqdzaq maeq jeq lawq. Nar, khaqdzerzaq ghaq pyeuf-eu Miqyaer gar mr zaq tsercaf-euq saqlaq ghaq nar jov-aer nga ngeur nar, arnyaf guiqlanq ya sharler mae laer aer-a jeq. Arnyaf guiqlanq ya sharler mae laer. Areuq nyaf-euq zaq shir-euq heu tiq ghaq-ir taqbi siq laer, arnyaf-euq yufyar-anr heugar bi yuf yaf-awq. Guiqlanq miqter sharler ma laer, guiqlanq sharler ma laer aqyawf miqyaq-anr cawq maeq jeq lawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf miqyaq noeqnae maqdov-a jeq guiqlanq sharler-eu, aqyawf-euq zaq shirtaq-euq irkanr bi yuf yaf-awr guiqlanq sharler-eu noeqnae maqdov-a jeq. Aerkhawf khaqdzerzaq nar, Miqyaer-anr miqter dawqpae taq kar-euq. Miqyaer bipyeuf mawf-eu jeq-anr miqter pyeuf kar-euq. Miqyaer nae khaertaq-euq jeq-anr miqter mr kar-euq. Miqyaer bi le mawf-eu garma-anr miqter le kar-euq laer cawq mae jeq lawq, aqyawf miqyaq mae. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf miqyaq-anr cawqtawv-awr nae, aqyawf aqli shir-euq tiq ghaq-ir maqbi siqni, uqduq tanqnymr davler nae guiqlanq sharler maeq jeq. Guiqlanq sharler-awr, dawqcar car, car sanqbof car, Jarlif gui, guiqlanq dawq yawmuiq paq-aer maeq ghaq nar, uqduq tanqnymr nae yafkar-ir-eu keuvlar ngae, guiqlanq shar ghaq-awr nae uqduq tanqnymr yafkar-ir laer keuvlar naeq-aer, saqlaq ghaq laftav dav-awr nae paqlaeq-anr dav-awr nae, taq-euq meuq-eu jawr deuq-aq jawrkur-a paqlaeq-anr taqma aer-a laf. Maqsiq nya de ngaq jir aernaeq laf-awq de aqnyir deuq. Paqlaeq-anr dav-awr nae guiqlanq dawq-ir maeq ghaq-awr nae guiqlanq-ir shar ghaq-awr nae arsaq saqjawq-aer heulof-aer aernaeq-a jeq. Uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar-euq aqyuif nyir deuq-anr aernaeq-a jeq. Aqjox aernaeq nga, ngaqli shir shaw maeq, maqpar daef mae laer aernaeq. Heulof ngaeqdov lar naeq-aer saqlaq ghaq myavbi juq laer yoerdov le-awr nae ngoe maeq jeq lawq. Uqduq tanqnymr nae ba ngoe maeq jeq. Aqyawf li shirtaq-euq irkanr bi uq yaf beu. Myaqbi saqmq civ-aer jantaeq-awr saqmq civ-aer canr cir-awr nae guiqlanq sharle-eu beu. Puqyaq tiq ghaq-ir mqbi siqni, Kalizaq deuq-anr mqbi siqni guiqlanq yawmuiq sar ghaq gar ngaqli shir shaw mae laer aernaeq mae jeq lawr. Khoerngae povjawr-aq, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sharlar-euq Kalizaq deuq, puqzaq deuq, aqduimaf yawqha kanr yawqha mqpar ghof-ir ni saqlaq kanr le-awr nae, ngaeqghae ler ma, cawba ler ma, ghaq bif ler ma, mrcaw ler ma, sharcaw ler ma laer cawq-awr nae, Kalizaq deuqtawv saqlaq pyaq nymr-anr le-euq mae jeq lawr. Saqlaq-euq aqli, tsercaf-euq saqlaq-euq aqli, shirkhav-awr yuf ya-anr yuf yaf-euq saqlaq ghaq tawv, saqlaq ma ghaq tawv, Kalizaq deuqtawv, uqduq tanqnymr nae dovle-awr saqlaq kanr le ngae-aq, shirtaq-awr nae yuf ya-anr bi yuf yaf-euq aqli-or li, irkanr nae dovle-awr povka aqmuiq muiq muiq-aer, nirghaq nirghaq-aer jawr mae jeq lawr. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqhuiq ciqmanr kar-eu, Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-anr ngaeqghae gharduq hawluf mae. Aqdui-anr cawba gharduq hawluf mae. Aqnyir deuq-anr ngar ghaq bifmawf-eu ghaq, heulof-aer yaq shirtaq byaerdzae byaerdzae le-awq laer khaer maqngeur. Heulof-aer pyeuf yaf nga. Saqlaq tiq ghaq heulof-aer pyeuf yaf nga. Aqdui-euq daefzir lafkhoer jir dzawgeuf nya nar, yawmuiq nga laer mawrlar nya arlawr. Shirtaq-euq yuf yar ciqyuf taq-awr nae guiqlanq sharler-euq, guiqlanq shar-eu yaqkale-awr puyaq-anr cafgaq dzawrgaq-awr puyaq deuq naeq-aer saqlaq pyaq kanr le-awr ghaq caw bif ler-eu laer, ngaeqghae ler-eu cawba ler-eu laer le ngae-aq, zaq khoerghaq yawmuiq jawrshar dovlar-awr nae, daeflar-awr nae povka aqmuiq muiq muiq-aer jawr mae jeq arlawr. Sanqpaq Miqyaer-aq janrnya nga lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq janrnya nga laer mawrlar mya lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-ir coer ni jav mya. Aqdui daefzir-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq arnyaf loq-eu jeq-anr, arnyaf ghaqdoer doerlar-euq jeq-anr ngaeqghae-eu gharduq sharnoeq luf mae. Aqmeq. Aqdui-anr aqjeq ghaqdoer doerlar taq-euq nya. Yawqha-euq zaq baqdanae laq, yawqha miqzaq baqdanae laq, yawqha-euq khaqdzerzaq baqdanae laq, jeqgaf jeqka mr-eu paw maqpyeufler-eu baqdanae laq, kaqdzaq kaqdawr mr-eu paw maqpyeufler-eu baqdanae laq, jeqzaq cu-eu paw maqpyeufler-eu baqdanae laq, aqgeu pawnae ghaqdoer doerlar taq-euq nya. Aqduimaf sharnoeq kar-eu, ngar Miqyaer bi canluf-eu garma canluf gar nae shaq nya lor. Ngar Miqyaer bi canluf-eu garma-anr can gar nae, Miqyaer nae bi ir-euq garma-anr ir gar nae, Miqyaer nae khaer-euq garma-anr canluf gar nae ghaqdoer doerlar taq-euq nya lor. Maqngeur nar, yawqha yawbyawq yawmur daef-eu jawr-eu baqdanae, yawqha khardzaq khardawr mawf-eu jeq dzaq dzaq-eu baqdanae, maqngeur nar maqmr dzaq maqkhawf dawr nanr baqdanae, shaq-eu zanq-eu baqdanae ghaqdoer doerlar-euq nya lor. Aqgeu paw jir dzaq-anr nae ghaqdoer doerlar taq-euq nya laer aqduimaf sharnoeq kar-eu. Ghaqdoer doer-eu heu nyiq hmq-anr nae muiqdzaeq-eu ghaqdoer doer-eu-aq, Miqyaer nae bi can-euq garma-anr can gar nae ghaqdoer doerlar-euq gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Miqyaer nae bi ir-euq garma-anr irluf gar nae ghaqdoer doerlar-euq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Heulof-aer deuq-anr aqmyanluf aqyawf cawba gharduq laeqhmq taq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, iqnan muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nae biflaf-euq aryamq heu yamq gaq-eu nyir deuq yagaq ghae lof-aer, tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq maqbaw, tiqdeuq aqnav gharduq gardanr maqcoeq khawf, tiqdeuq aqnav gharduq guiqlanq baw-awr nae, tiqdeuq aqnav gharduq gardanr coeq taef-a laer jan ma. Tormar-iq, iqnan nymrcif muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq gharduq sharnoeq luf mae laer aer-eu garkawv-anr tafle-awr nae, Jarlif dzawgeuf-eu heugar naq kar-eu. Yagaq yawqghaq nav-euq khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, tsofngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.